Bixêrhatina we dikin. Di roja duyem de ji Mihrîcana Orkêş ya Muzîkê em dibêjin hûn bi xêr hatin ser sera û ser çavan. Festîvala Orkêş ev yê duyemîn e ser astê Bakur Rojhilatê Sûriyê tê lidarxistin piştî pênc salan. Ê yekemîn 2017 hat lidarxistin piştî wê jî hinkî rewşê Rojava ne musaîd bî ku festîval were lidarxistin ji ber ku di eynî 2018 dagirkerî Efrînê bî piştre jî ê Serêkaniyê bî û piştre hinkî rewşê korona û nexweşiyê di hindîrî Bakur Rojhilatê Sûriyê de hat derxistin. Yani sedemê ku wê ku ev in yani festîval nehat çêkirin lê ema hisal di 2023 de festîval yazdî Gilanê tê çêkirin. Zaten ev festîval jî di bîranîna Şehîd Mizgîn de me xwest em çê bikin ji ber ku em dixwazin di rojekî şehadeta Şehîd Mizgîn festîvalekî wisa bi denga bi strana were çêkirin yani em dixwazin her tim Şehîd Mizgîn bîr bînin û bi riya strana ji ber ku Şehîd Mizgîn mîraseke ji bo me bi taybet hin ji bo me wek jin hin jî wek giştî em li ser şopa Şehîd Mizgîn em dimeşin em her tim hin şehîdên hunermend û hin jî hemû şehîdên din em riya wan bişopînin. Yani ev jî armancê me ye ku festîval di yazdî Gilanê de hat lidarxistin. Lê kêlek wê jî ev hazirtî ev demeke tê kirin berî Newrozê de. Ji ber ku grûpê ku beşdarî festîvalê bibin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Ji Efrîn û Heleb heyanî Dêrîk ê tevlî festîvalê bibin. Lê ema ji bo rewşê Helebê û Efrînê ji ber ku em dizanin rewşê û derê ne munasib e. Rewşekî goçberiyê rewşekî yanî dûr wana hatiye girtin. Dewlet nêlê mewzû derbazî û derê bibe ji ser vê esasê nikanîn derbazî festîvalê bibin. Lê ema ji Kobanê û alana rizgarkirî pêketeyên Ereb ê tevlî festîvalê bibin. Zaten me xwest hemû grûpên me ku di hundirê Bakur Rojhilatê Sûriyê de beşdarî festîvalê bibin wek Siryan, Aşûr ema derfet tune bî nikanî tevlê bana. Li kêlek wî pêketeyên me hin Ereb hin Kurd ê derbazî vê festîvalê bibin. û zaten me xwestibî em dervayî Rojava jî em grûpa hunermenda em dawetî festîvalê bikin. Lê ema nikanî tevlî vê festîvalê bane ji bo rewşê wana. Yani li kêlek wê jî roja yekemîn duh di bîranîna Şehîd Mizgîn de bi mesajekî hunermendên dervayî welat ji bo festîvala Orkêş şandin mesajê xwe. Û zaten wek me gotî 23 grûp ê beşdarî vê festîvalê bin. Li kêlek wê jî grûpên hene wek nîvan ê em ê derbazî festîvalê bibin. Festîvalekî wisa û di vê zehmetî ku tê de em jiyan dikin were çêkirin helbet. Yani stran ji bo me wek gelê Kurd em ji xwe re mînakî dibînin. Ji ber ku her tim yani em dibêjin hin di milî çandî de hin jî di milî hunerî de em çandê xwe zindî bikin. Şert û mercên vê festîvalê jî hebîn yê ku beşdarî vê festîvalê bin. Yek jê stranên gerîlî bin û komên ku derbazî festîvalê bin. Yani yê din jî stranekî nû. Yani berhemê wê grûpê çê bikin wê din jî stranên şoreşgerî bin. Heseb artıq grûpê ku hazirtiyê xwe kirine. طبعا اليوم نحن مدينة قامشلو انضمينا لمهرجان أوركيش الثاني. طبعا نحن فرقة دوسر رح نشارك بهالمهرجان بألوان تراثية. وأغنية جديدة اسمها غروب فراتي. طبعا الهدف من مشاركتنا بهالمهرجان هذا انه ننضم مع جميع المكونات شمال وشرق سوريا، ننضم مع هالخليط الرائع، يعني في عدة مكونات. طبعا الموسيقى هي غذاء الروح. قبل نحن يعني مدينة الطبقة ما كان عندنا يعني مركز ثقافي على دور داعش، يعني كانت الغناء بالنسبة لنا يعني حلم، أو الموسيقى يعني كحلم. فالحمد لله بعد ما تحررنا من داعش صرنا نحن نشارك بمهرجانات، صرنا ننمي فلكلورنا، ننمي تراثنا، نشارك مع عدة مكونات. إن شاء الله يكون المهرجان ناجح والتوفيق لجميع الفرق. الغناء بالنسبة لي هو غذاء الروح، يعني بالغناء في الواحد يعبر عن فرحه وحزنه، عن جميع حالاته. في أغنية اسمها غروب فراتي، هي رح تكون بالفصحى، وفي غنيتين رح تكون من الفلكلور الرقاوي، بانوراما الرقاوي. ظل هالمهرجان قائم إن شاء الله يلاقي النجاح والتوفيق لكل الفرق ولكل اللي ينضم لهيك مهرجان، وإن شاء الله النجاح للجميع يا رب.